Zoo siab ntau na cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, zoo siab tau tuaj ntsib nej ib zaug ntxiv dua thiab. Kuv yuav muab cov lus tham lus pab pawg los rau peb sawv daws mloog, saib nej puas pom li kuv pom, peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg yom. Txij thaum kuv los nyob hauv YouTube no es los saib YouTube ua ntu zus los no, kuv yeej caum peb cov kwv tij neej tsa nyob sab ntuj tim ub, xws li Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib, kuv tsis caum vim tias kuv xav saib Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj mus ua liaj ua teb noj. Kuv ntsia peb muaj coob leej coob tus cov niam cov txiv cov kwv cov tij, nej nyiam ua YouTube, ces nej tsis nco qab txog nej txoj kev mus ua nej cov liaj cov teb. Nej mus txog ces ib tug thaij ib tug ua lawm ces nej twb qeeb ib ruam los qeeb ib tug nroj ntawm nej txhais tes lawm. Ces muaj tej txhia kuv ntsia nroj fab kawg, cov tsis muaj nyiaj es tsis tau zog, tsis muaj nyiaj mus ntiav lawv leej twg ua, ces nej cov nroj fab heev, nej tej teb, cov ua liaj ua teb ces fab li fab xwb, nplej los fab li fab, nplej daj li xwb tsis muaj, nplej tuag ploj tuag plig li tej laus hais, ho pob kws los fab li fab xwb. Nej tsis nco qab txog nej tej qoob tej loo, tej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, vim yog nej muab txoj kev los mus ua YouTube siv zog me ntsis lawm, nej pom lwm leej lwm tus tau nyiaj ces nej tsis nco qab txog, nej xav txog qhov nej tau nyiaj ib yam leej lwm tus. Tab sis qhov no yog ib qho twb yuam kev rau nej li thiab, vim nej pom lawv tau, nej xav hais tias nej tau ib yam lawv tau. Qhov no yog nej txoj kev xav xwb mog cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg. Nej ua tom qab ces nej sawv yeej sawv nyuaj zog. Yog nej muaj phooj muaj ywg, muaj kwv muaj tij, los yog nej yog ib tug neeg lawv nyiam, los ib tug neeg koj yeej muaj koob nrov npe ua ntej lawm no ces koj yuav tau muaj subscribe coob tus me ntsis. Ces yog koj mam maj mam los ua no ces koj yuav ntev heev, yuav tsheej kav ob peb xyoos koj mam tau nyiaj tau txiaj. Ces zoo li no no ces nej tsis nco qab txog nej cov tej liaj tej teb, ces nej muab tej liaj tej teb tso ces fab fab tej hauv paus ntoo ces twb yuav txij yus, cov ntoo hlav twb yuav txij yus, ces yus tsis nco qab txog qhov ntawd lawm. Ces thaum nej mam rov qab tig los ua ces tej nplej tej qoob tej loo hlo twb tsis tau lawm. Ces xyoo ntawd nej rov qab pib tshaib plab rau ib xyoos ntxiv thiab, ces yuav raug mus yuav. Ces thaum ntawd yus nyiaj los tsis muaj ces yuav nyuaj rau nej cov ua niam ua txiv nyob tom qab. Es nej saib zoo, nej ua tib zoo xav tib zoo saib thiab. Es nej thaij duab los nej tau ua zoo saib zoo ces kom tej tub tej ki los txawj thaij, koj los txawj thaij, tus niam txawj thaij, tus txiv txawj thaij, es ob leeg txawj thaij, nej sawv daws txawj thaij tag nrho, es nej thiaj tsis txom nyem. Kuv muab ntsia nej tsis nco qab lawm, tej tug ces tej khub niam txiv lawv kuj paub tag nrho, tej khub ces tej me tub nyuam kuj txawj lawm, tab sis li cov coob kuv saib los ces nej tsis tshua txawj, ces yog tus txiv thaij ntau, ces nej poob qab lawm, txom nyem lawm, ces yog ib xyoos tas ib xyoos tuaj ces nej yuav tsis tau noj tau haus. Nej tsis nco qab xav txog, nej xav txog tias lawv tau nyiaj plaub tsib puas tsheej phav dollar ces nej yuav maj nroos kom nej ntos ntau naj npawb tau li lawm. Tab sis qhov ntawd yog nyias muaj nyias phooj nyias ywg, nyias muaj nyias lub peev xwm, ces nej tsoo heev nej tsis nco qab ces xyoo ntawd nej rov qab tshaib plab ib xyoos ntxiv thiab. Es nej cov ua niam ua txiv sawv daws yuav tib zoo saib tib zoo faj zoo, cov nej tsis nco qab ces nej muab tsoo heev dhau lawm, ces nej tsis nco qab txog nej txoj kev khwv noj khwv haus, ces yuav rov qab tshaib plab ib zaug ntxiv. Tsis tas li ntawd kuv ntsia nej rau siab ua YouTube tshaj qhov nej khwv noj khwv haus lawm thiab. Ces ntsia tej me tub nyuam liab qab ploog los tsis nco qab tu, ces tej txhia tsis nco qab txog tias lawv muaj txoj cai, nej tseem thaij tau nej cov me liab qab, ces pom tsis muaj ris tsis muaj rho nyob hauv thiab, ces qhov no ib qho kev twb txhaum txoj cai YouTube rau nej lawm, nej tsis nco qab txog. Ces nej muab lub khooj thaij duab laim mus txog tod ces nej tsis qab, nej tsis muab txiav, nej txiav tsis laib. Ces qhov no ib qho txhaum cai rau txoj YouTube lawm, ces tsis ntev nej YouTube yuav tuag mus thiab. Ces nej ua tib zoo saib zoo nej cov ua YouTube tshiab nej tsis ceev faj. Ces tej txhia twb paub lawm, tej txhia tsis tau paub. Ces qhov no ib qho nej cov ua niam ua txiv nyob tom qab los ua zoo saib, tsam nej tsis xav txog tsis nco qab txog ces nej twb ua dhau lawm. Ces qhov no yog qhov nej tsis tau thiab. Ces tsis tas li ntawd nej muaj coob leej coob tus cov nej ua YouTube na, nej muab lawv cov music tso hauv ntau dhau lawm ces nej yeej paub lawm, tej thaum tej txhia nej tsis tau paub ces nej yuav tsis tau nyiaj, thaum twg nej nto los nej tsis tau nyiaj ib yam nkaus. Qhov no qhov nej yuam kev lawm. Ces tej txhia thaum qhia koj los tsis qhia koj tias txoj cai mus li cas los tej thaum nej tsis caum txoj cai thiab. Ces muaj ntau yam YouTube txoj cai yuav muab peb khi, nws tsis yooj yim rau peb, nws nyuaj heev. Ces thaum koj tus YouTube nce siab siab li, xov xwm tsib yog ob tus los li leej lwm tus ces tuag ces nej yuav mus tu siab, nej yuav mus thov ub thov no, qhov no yog ib qho nej ua yuam kev yuav mus thov tus ub tus no ces cov nws yog nws leej twg tua los nej muab tsis tau, tej thaum nej tus no ua tus ub tus no tua los kuj muaj. Ces qhov no yog ib qho nyuaj. Yog lawv muab rau nej qhia yog leej twg tua los nej pom nej, ces ho yooj yim rau nej, yog lawv tsis qhia ces nyuaj nej. Qhov no ib qho nej cov, kuv ntsia nej ua ces tej thaum kuv yeej paub nej txhua txhua tus yeej tshwm nyiaj ua xwb, tsawg tsawg tus mas mam tus txheeb tus ze pab xwb. Tsis tas ntawd los tej txhia kuv tseem ntsia nej tseem muag niam qaib niam npua los mus qheb tus YouTube thiab. Ces thaum nej tsis tau nyiaj ces nej cov nyiaj nej muag nej tej qaib tej npua los nej khwv khwv mus ua dag ua zog los mus ua nws tus YouTube tsis nce ces nej lub dag lub zog tag, ces nej tseem yuav lub koob thaij duab thiab los yuav tej ub tej no, yuav tej program thiab los nej mus nkag tej program dawb tuaj los pab nej tus movie los tus YouTube thiab los ces qhov no qhov nej tas nyiaj ntau ntau heev. Ces nej tsis zoo Hmoob Meskas, peb mas peb muaj ntau ntau ces koob thaij duab los muaj, lub niag cell phone los peb muaj txaus txaus, peb cell phone yeej zoo heev li lawm. Ces cov nkaus plhaum los peb muaj nyias txaus txaus lawm, tej thaum koj twb siv tsis txog li. Li kuv lub nkaus plhaum twb tsis tau kuv txog li, tsis muaj sij hawm li. Kuv twb yuav kuv lub niag Samsung koob thaij duab ntawd kuv nyuam qhuav muab coj siv twb yuav tau plaub tsib xyoos no tsis tau kov li. Muab pov lub thawv ces mam qab saib pom mam qab muab coj siv xwb. Nws zoo no qhov peb ua tsis txog vim peb tsis muaj sij hawm li, nej yuav mus thaij YouTube peb mus ua hauj lwm tas li tas li tas li xwb tsis tau nyob li. 8 xuab moos ces ib xyoos ces peb ntsia ces zoo nkaus ob peb hlis rau peb xwb. Tam sim no kuv ntsia peb twb yuav tas ib xyoos tiag ntawm peb Meskas teb no. Tab sis nej mas ib xyoos ntev ntev heev rau nej cov ua niam txiv nyob tom qab. Ces nej khwv ib xyoos dhau khwv khwv ces ntev, tab sis peb ua ces txhua txhua hnub peb mus ces rau quav nws nrim ces tsis qab ces ib xyoos ces tib ntsais muag twb tag ib xyoos tiag. Tam sim no peb twb yuav tag ib xyoos, tab sis nej qhuav txog nrab ces nej rov qab khwv npaum li qub. Nej mus khwv nyob ib hlis ces ntev ntev, tab sis peb nyob ib hlis twb tsis txaus nyob li. Tam sim twb yuav tag lub xya hli ntuj rau peb. Ces nkaus ceev ceev heev li vim yog peb txoj kev khwv heev. Es peb tsis muaj liaj muaj teb ua ces peb twb tsis muaj sij hawm los mus ua YouTube. Ntshaw plias ua ntxhov nthi nyob xwb tsis tau tsis zoo nej, niaj hnub yuav mus qw YouTube. Peb mas tsawg tsawg zaug mas mam lauj hauj lwm yam yuav mus ua si li nej pom wb niam txiv mus taug kev ntawd. Ntawd mas yog xav xav mus kawg nkaus li na. Nws tsis zoo li nej cov nyob tom qab es ib qho qhov lawv tsom YouTube na, los yuav mus tom teb tsom YouTube, peb tsis ua tsis tau li laj li ntawd. Nej pom Ntxawg Xyooj niaj hnub thaij nas thaij ub thaij no vim nws tsis muaj sij hawm mus qhov twg li. Vim peb txoj nyob rooj teb no peb tsis muaj txoj kev mus qhov twg, peb mus txoj hauj lwm mus los los xwb, ces peb tsis tau thaij duab li. Tsis muaj ib qho chaw tias yuav mus zoo thaij duab yuav mus caum qhov twg, ces koj thaij koj zej koj zos xwb ces leej twg los yeej pom tag. Ces tsis zoo nej niaj hnub thaij tom teb thaij qub qhov qub qhov qub na. Peb Hmoob Meskas ntawd peb khwv khwv heev ces nej thiaj tsis pom nej thiaj ntsia ntawd, tab sis peb mas lub xyoo mas mus kiv ceev heev li. Koj tuaj txog plaub tsib caug xyoo Meskas teb no ces zoo nkaus tseem ceev heev twb txog lawm, tsis tos koj ntsia twb laus tag lawm. Tab sis nej nyob ib xyoos Nplog teb mas ntev ntev heev tsis txawj txog lub nyam ua liaj ua teb dob nplej los ua pob kws los laij liaj tej ntawd, qhov no qhov ntev rau nej ces nej ntsia nej peb ntsia nej ib thawj nej laus deb ceev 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 li lawm. Ces nej cov niam txiv nyob tom qab, nej tus YouTube coj ntsoov hais tias nej mus ob yam ua YouTube los nej ua, khwv noj khwv haus nej ua, ces kuv ntsia nej cov caum YouTube heev es ob leeg sib sib haum YouTube ces nej cov teb twb fab tag, ces txiv mus tsom ces niam ib leeg ua xwb, niam mus tsom txiv ib leeg ua ces nej yeej tsis txaus nej li. Vim yog peb 40 nas this koj muab thaij ntev los koj muab txiav txiav los ces ntev ntev rau nej ces nej twb poob xuab moos ntau ntau ces thaum no twb tag hnub tom teb. Thaum tsis tas ntawd thaum tshav ntuj kub nej los nyob tsev thiab lauj na, ces nej cov liaj cov teb tsis tag. Es kuv pom cov leej cov tus tiaj liaj teb ces nplej ces daj li ua tau muab nplej dob tau ces nplej yuag yuag ces nej rov qab tshaib plab rau ib zaug ntxiv. Zoo siab ntau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, zoo siab tau tuaj ntsib nej saum huab saum cua thiab ua tsaug rau cov subscriber thiab Tsis tas ntawd los kuv cov subscriber los kuv yeej caum nej saib nej tej liaj tej teb kawg nkaus, tiam sis kuv tsuas hais ib lo lus txhawb siab rau nej tias kom nej ceev faj, tsam nej tsis rov qab txog ces nej ua niam ua txiv, nej ua kwv ua tij ua phooj ywg, nej rau siab khwv YouTube ces tsis rov qab txog nej cov qoob cov loo li kuv hais no ces kuv twb pom coob tus kuv cov subscriber muaj tus puav ces yeej nplej tej pob kws tej yeej fab fab yeej ua tsis tau li vim tias nej tsis nco qab txog lawm ces mus ua YouTube dhau lawm ces nej yuav tshaib plab zaug ntxiv thiab. Zoo siab ntau ne, zoo siab tau tuaj ntsib nej. Thov kom nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, yog saib Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus kom sawv daws puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Sib ntsib nej sawv daws rau ib zaug ntxiv tom ntej no.